Madin wassalamu alaikum mina to ka kasati sabanale madin do muso tono no bulane mawtu ka foko ngoro kitete ladila ko ba ku shoto ifola sini so madanna ko ni matele lo kabina bulane mada ko ba kidu dende telala ni kono ki fo sini so madanna kabina bulane mada do muso ka do muso bulane ma ko basitala kilo kuna fo masake ko ba ko le tay ni katimi gira kanika kuna kadiyan ko ne telala awano bulele mo do ka wonya fo masake ko yendi ko teli fitina ko lake ko te basile ko lake ba mo be mbaw ko inya jona tudi lo ko isiri juru ba tuule lo cho inya jona tudi lo isiri juru ba wolo domuso sin gato lo wutu masake turo la adom so turo la domuso ko lo ko chedi lete ko chewo ko lolo esela ko sokona mu bu la dem kadi chema chewa sani ke subela ko chewo to ka lo shama après ko lo die keni sokona mu ko bu la dem ka woita kadi chema ko che kata sani ke lo sokona munye chewa sani ke lo sokona munye che na tola che ya sila juruzundi lo kolo ka repose quoi ka kola sama comme si ya fa la sila juruzundi lo kolo ka sia din nyonyo après awa sokono chesin gato bulama chesin gato tamaluduna che tamaluduna che tun tamaluduna bulama atamalo kise akawula fili ko ilo asira juzume kolo wala fili abulo ko ilo okata ben jina chedi ma jina cho fo na botola o sunolo tamalo kata be ununo o woko ka fo en sama kala bot alaka ke tamalo do ununo woka ko satali jina cho kasa o san jilo bulelema afabo ni jilo bulelema utu fangala kana ka chemina kwa chefwa cheko kuna mine kila kimano kiwe ko juke cheko ko mine wole kiwe ndin fo kuna fola di na tamalo medu no ko tina tamalo wela filila tamalo wan bena nden nuno o kata ben den suno tolama tamalo wole ben den nuno ka ken den satali kego kijon kwa kala ko malalo gina cheko che kwa malalo kwa ke chila ko ne ku yengo ma chila lo ngonde diengo foni fande nyole cheko lo ko basitala ko diene ma kono wasu kono mu yas fenduma après ngosi maintenant on va gina cheko ko wa kombe kalo sabadi ma ki wa kwina kalo saba kombe odi ma cheko lo ko basitala kombame cheko ko wale sokono aka sokono mu ya fenduma aka sara de mayala abba samadu nasila senyama kalo saba seko aka kosoko ko idala kasika jina chema kono asindo ko idala wo bulale mautu madu wa etromalo na bana ma etromalo na ko mi ngolene tena na soro lago ndele ko entembi madu ko no bulale mautu wakata ben fali donzo ti kele nama kana che soro ko idala ako chenyo bulama ku isi ni minela ko idala che ko endi che ko newe ka wala lodo yalo ko ne nanzila juzume ko kan reposer ko ne to tamalo dona be tamalo fi julo we wa be jina che de numa wo fo na botra tamalo wolo sama we ko satala we sa jina che bono wolo ko ko to mvola de nyole mbamma di ngo akale ko amala ngo akechele ko amachila lo awanga yengu ngo ko sama dunumburu ngono wadi sugono muma mbengo sila ananvoa ako kabe kalo sabadi makalo saba witi mbena anvoa cheko ko dipela kandan ko dimita meshiaiba kiwa kiko soko ifo bala moko kiwa kalo saba ko idiko soko ifo bala ko no ko dipela kandan ko meshiaiba ko fuko na meka kenyana wa ko mete kango fali donzo tika site d'affaire made usin gato bulama wakata be gudu donzo ti flana mafana odan wolo ko isini anu minela
fali donzo ti ko wuru donzo ti filaw nya ko a ko chembe kabana ngo kumale fon ko minali ko abna tamolo la fila jilo wo wa be jina che de fo na botrama wo sama wo do nuno jina che ko kwa ko fola kwa kale ako kwa mala lo jina che ko kwa mala lo kwa ke chile jina che ko kwa ma chila sidino après ako jina che ko to suko na kwa sama dunna timi muma kwa na ko jina che afwa jina che na ko saba mi dama kwa we na kwa nanu wo lo ni ko jina che afwa fali don wuru donzo ti fila ko ko Allahu akbar ko di pala kanda ko mesha diti makenya na ba ko fona nzi ko na mekenya na ko fona kasi uda fe uka kimo saba usin ka to bule mafana ukata ben kuna ni tidima kuna ni wobolo wonaka uko aisine no minela uka do kuma onyalo fana ka wonya fo fana kuna ni ti wonya fana ko jina chen na fanya ko ta fola ko amala lo ko jina che ko kama chira sidino kama lalo kwa ako jina che mbulane mautu kwa wasu kwa wa muya sama dulmo ko nakana mutu ko jina che afwa uka do nyala ko nya fukuna nti munye uko kwa Allahu akbar ko mediti makenya na ba wa kufuna nzi ko mekenya na madeun ayatru malo da kuma bala makala kala nyen bi madu ko no bulane mautu usin ka to bulane mautu jina che boni jiro fangalo bulene mautu kana ka che mina kwa che kana te wuru donzo ti ko che ko mva jina che ko isabali ko itromolo ko ndato kuma mfunya na ko nanala ki atafola fefon ko nanala ko jo ifefefon wa ki itromolo ko ndato kuma mfunya na ko we bawdu ki afwa jina che ko di ko ese ki benena kuma mfunya na ko me ko do mballa che me fola ko kuma te no ko mbese mballa che me fola jina chama ka ofonye ko kuma teno ko mbese mballa che me fola akolo ko basitala jina che ko kwa kwanya foye akokoke ako jina che kinya fali donzo mena mbroni ko meni ko ne musole meli e ki muso ko ne musole meli ko muso meli dia neteni en kadana timi kadia nya ma dia mena njusuku no kuja kadia nya kadana timi ko muso meto no bulo bulene mautu no kubra den kayen wa konete le jura balele quoi ko lundi kato ndone mo bi ko na mo waka filike alo lodula ka mo bitien après ne ko ko ngoselo luma ne wala luma ali ni ajidi che bona be da ko ngoka da ko ngabandala ka kuma ba ko ngoka ko ngabandala ka kuma ne mo no ko jua mo bulene mautu ne ka ko da kalle kadu bona ajidi chew na makawula gun jaja ne muso dabali tire ne muso le ne malo jaja dabali tire ne muso le ne malo muso ko ka jara la foli ni kawke basi mundi la bole ulo kawke ne ka kangira makanga wuli kangbe ile bon ile wuru bon ko lundi sabutu be prela ngone na luma an wuru la gbenge bona luma bon ile wuru ne wulula mawo soko no butu après ko chedi le te pesifile la dilite nete wala wa dala woti kini kangoro duma ndenzona ka kini do awa kangoro manano na do kana kodi ya unya ba amanya ne jikelo ama mbuke yalo na sene ya wake mbedi ya che unya kadana timi après ko lundile kenu buto bule mawdu che kanda ka wana tuyenge bala mo wana tuyenge bala bule le mawdu akafa tuyenge kwa tuyenge jila bo kuumi atuyenge ko basitala atuyenge ko kadenge kana boli padenge na sedi flali kwale na tuyenge asi adenge na sedi flali wata adenge keni sauda fe akulu ko mva kwa mosa bale do kilo ko kwa mo fla komo mosa ba kendi kunya ko wulu milano ko mole ko mole wa kwa nyamingano kwa musole nakata denja makawonya fafanya ko minolo ko mole ko wa ko atika na mokwana akawko atuyenge kana bole ko ko ndenja ko mandi fen ko balano de ka we balano ko sebe kitromo lo ko do fanu kala me adenje ko lo ko wulu men ki ka wulu melo akulo ko ko ma wulu melo de ko na wulu me kamle korolina ma wulu me diniye na wulu me kamle korolina angoti
wa wulu meni manyine jike yalo maboke yalo wole we wulu media nye mbe wulu meta ka blango mbe kini ka duma ate sonko mbe kini ka manano adu tie ko dia atien ke akolo ko ki turmo idingere de ki dingina ko man ko tunyele ko be so ki dinge me ka wulu ko mino ka timine jira kanika adenge ka oke butu basimuna bole adenge ka oke done bona ka jisoni ka krisidi fo jima ka ke wulu ka jira ma ka ke mole ajira ma ka ke mole ko imuso na mekila te ko ka wa ko jito meni ke wala luma ko yake imuso ka ki waki muso ko ke femfe fama ka be jira ma ka ke wole ko karo saba ko kuena ko na ka ke yama te ko ko basitala ko mbame te ka oke jafe minale awalu ma muso barawla muso ko kuma ka ko jibon muso ka ako ko fali da muru amuso ka jina maka ke fali ako jina ce ko fali mbulu jina ce ko Allahu akbar wa kunda fuka ce mu fo kunda fora mutu wa kunda to nyano bale to ma ko nyano ba ko fo kwasa ko nyano to ba mago ako ko anyano bla ce ma udon to ti fla udon to ti ko yan wolo ko mfa jina ce ko joyi fe wako itrumalo na kunda dokuma mufinyana ko we bana utu ki ya nyano dala chema ki oblama gina chokolo ko basitala kuleta wo minani wudun zo ti fla ko yan wolo ko inya wudun zo fla mila ne boni ko no kroche le me flale ko no kroche muni alu mo flale uta bama ne keleni nda bama après lundi kake o kabem va sayama mvate na furoti balili o kabem va sayama mbasa no bulele mautu après mvache u ka mvache la tramoche alu ka utata ka wa ventila ka wa utati ne kan data kake make ne kasi kanzia kuna watire tira dile to abla netalo adite bola dile to abla netalo dite bola dile to abla netalo dite bola ba din gyan madam na bi mo bitrem no ba din gyan madam na mo bitrem no adam na de bifo fo mo bemba utirelo madun ina me kolu wona ventila u ba utati na u nala utu ne me makendela ka kanzia kuna après ne sinda kuna utu watire tira dile to alandaka tira dile to alandaka alu nano bulele mautu uko komona lateral mo dimegera kolu madien konetana si ala lutale ko fo ko ndala tra ngadien badien bulema ngadien sunju bulema ngadien unyina na kwa moko ke ndala trale mona ni ndala trala alu ka utatien du kono alu banu tatien na watire ti adilo to alandaka uka bema fana ku ne fo madon aida mede badima flaw benna ma ku ne fo kambo dunia kono ukanda kafunya na ko wute ko una wo mula trala ko una wiya wila wala tobula jamana elo wa ku wiya wo sa masandisi la ko masandisi wole natoni ko ne blaw ko no malo ne ka wokele blale ngoro ko ba made mawdo blanu ko bulana mawtu musingo ko dala ukana siko kurungo no una na sa kurungo alu ka usi mo ka wango mo kurunte après mo se gichama uko ke ne blale jilo ka o ke wale mblani jilo bulale mawdu na makanzana kana fentono mebisa minala ngirin do jugro nzato la lete butu wakata mburu kata be fala badile farao kambuse ka bolini kawani kawambla koidala farao wan bla koidala bulale mawdu farao wan bla koidala utu ngata be musoko ba disine koidala musoko bawo nganya luka musoko bawe musoko ba fali fam be dalile musoko ba da suma bola musoko ba suma bola ngata be musoko ba we koidala musoko ba koyendi musoko ba koyen kwanve ngo musoko ba yango basitala ngo nanve ngo ne fana afefana bambe musoko ba adeseni setayen girolo ngo yango na afefana musoko ba ko kwa giro meno kwati se wala soko no da ko fuko cheyata ko wa soko no kwa wese cheka oke musoko ba tale kala kolo ukawa uwaka sokono utunu wa sokono ukata bombadi ma walo bon mo foi tino bon klina blale walo wa mo foi tino usi ngato no bula mautu ukata be sambana ma auka do bon kono ku us kenela boyno udonu bon kono bula ne mautu
musoko ba ko chenyo suolo ko fuko che ya lenyini che fana ka musoko ba nyini no suolo ka o ke kene bole o bulale ma aka musoko bata ka musoko ba lakolo après oui to wala oui ça sia frame fait musoko ba fo chenye ko che ya lo ko kono bulala ko ka wa wolo anna ko kono bulala che ya si musoko ba wa wolo oui sia frame la musoko ba fo ko che ya lo che awa wolo awa buke anna a che solo uwa useni sia fransa banale la ako chenye ko che ya mako no ko to wolo kana to awon wolo bulana ma utu che sin kama kono utu bulama après musoko ba kam me wala jani de mesh okela après che ka ke musu be pepe din na to la yi a soka a fali fam person a solo milini sanina muso wo gbeni muso wo fali fam bela milini sanina ba mo bi tremelo bi nu we muso nyuma na mo tala fem fo ima fo mo jira kani madenwu o mo ko tin melo mo we muso nyuma na itala fem fo ima fo ijira kani maden awe muso gbeni pepe muso chujute agbeni kadana tini muso ko enwo ko ko ni ife akolo ko ko ni ki fede ko minolo ko ba ko nunu muso ko ba dina sarati kantala nyonye muso ko ba ko no bulala awi wawolo nzini ka muso ko ba wole makono ba nunu muso ko ba wona sarati kandila nyoma ele wa fa kule ne fo awo ko e bala no de muso ko chenye awo kana ki mabasili ko cheko ko minolo ako muso ko ba we ba dunia telo muso ko ba wole ele je kan ko ni ko fali fam be dalile awi ba dunia tela da kasaba ai ba dunia tela ko ne do ne sungri kenele beneba nu le be se mo atiri atarata cheko ko ende ko nunu muso ko ba wona strategy ta no jina muso ko endi jaja jina le muso ko endi ko ni ka so ne fen ko itina mila dunia te kuma ka fo ndise mekinye cheko lo ko ko nunu modi na strategy kan tala no muso ko enwo lo ko akite muso ko ba me makono lawo ko muso ko ba wole nele ko muso ko ba wole nele ko wole nele ko ne jina ile ko muso ko ba wole nele ko no cheko ko amadien kumadien ko muso ko ba ko lo muso ko enwo ko alu client ta ile client ita fama cheko ki badima flat no ko uta bama cheko ko ile client fana ita bama ko dowle uta bama cheko ko ai fama sa cheko ko ma ifa chela trewoche cheko ko ikrocho mo ko uta tien cheko ko kilema to isila ile mi tabla makeni kono kisi wokuna ko tire ko diti to laka ko nile to laka ko tire ko diti laka woka ya makeni ka cheko ko ki bade mama ba uta tien ko ma na fana ko foka itala tra ko ma dien kitana se utale cheko ko kai maula tra cheko ko ki bade mama ba ka uta tien cheko ko kuma fiyo kuya dundi na to kabo koka ke wo malo ko idala cheko ko kuma kibla ko ilo cheko ko kitite fo bulma cheko ko kimi bulula farabadiga cheko ko foroma bulle ka wilo ko idala cheko ko ki wuli ki mo be musuko badile ko musuko ma fo kai fe ko afali fam betite dale cheko ko ima musuko ba ta ko seni bungena bladi gono ko se bungena bladi ko musuko ma fiyo ki anyini suolo cheko ko ko musoko ba ko nele wuli aka kamletu na kakasi ko Allahu akbar to ja ko dina te balana madon amu ko nyuma ke watimela mo kana moye kamola jasi che ya hele mafene bi madon nelo ko bi ngai na me ayo na me na be abena ko shame community kono jina musoko che yo bulel ma ko ay ki kroche flo ko ndatu fola le ki kroche flo ko ndatu fola le che ko ki ka ufwa ko ba kuwemma de maw fola be ko ndina ba de magbro sura be mebe na fisia wule bi ki ka ufwa wa ki koni ko la tonko wula wa ki kana ufwa muso ko ko basitala kunda ki sisu ka kumowa ale muso ka sis akasi muso ko la suka ko taluma uwa muso ka akroche flow de ma wulule katakada ma ko kalo sabako ko chena ko awu akroche de ma moyala ama ka wala kali jina chenyo ko ako jina chenyo ko kroche flale ne bulo ni bi ko wula mai ne bulo bini jina cheko ko Allahu akbar ko setoni alayen wa ko chemi ko dafa kan nyono baloma wa ko ndina nyano balama
kunda to nyanon fitin kunda to le toma ko nyanon fitin kunda to le toma che ma ka ofunye che ko a nyanon fitinota ka olla che ma fali da muti ko che kunani muso ti ko che ko mbajina che ko itromalo na kunda to kumadi le ofunye nani ko itromalo na kilame ko e bana ku nyanon fitinola che ma a jina ko kile tawo minale ako jina che nyo bulele mautu kinya fali kuna ni mela ne buluni ko kuna ni mele musolele e ki muso fana ko kuna ni mele musolele ko meke ni le musolele kinya kuna ni mela ni kinya kuna ni mela nani ko mene musolele ko mele dianete ni ka dana tini ka dianye mala dianye no kwa ka dianye ka dana tini après dian on ne fallo ka dian kase dian dama après londi keni nous n'allons ka sangi moi ke ama denzoro ne sangi bebe moi ama denzoro ne après londi la muso kana nzindo ko ile ni ne ko mo ma denzoro wa kite muso fulu ko mene me ko to ikotola kongo muso yo bulema on était na muso fula lelma ni kiloto ko base kile menya ne ma ko ndina muso fula ko mbe so nyala ne ma ko ndiana ko bekanya je ma ko fa muso ko ko muso fulu ko meni ikoto ko ba ko la mani so dina che ko alale na kitikela wala ya den suro bale o ko alale na kitikela wala ako ko no ko tie muso beleta che ko basi tala ko komi kiro fo ko kile je kan muso bele nyini ko adi na ma ko na ta furu bulema amuso ko ke musunguni chendi nyini no soko no kawota kawda chema wo dina chema obulane mautu madon ay turmalo na madon wodina chema obulane mautu après alakana na woso dinde baklina denje nyuma baklina après wodina boluna muno kumadile fola jaja wo bla musola wole na gbala musola kadana tini musodo deja dabaliti la musolo wo gba musola buto burema muso kawoke domuso woni adenwo jiramali nisi den nisi bala kawa wubla che ya wolelo chete nisi wole balete chebulo kawa wubla che ya wolelo che nana wubla na modu ko akimi domuso eba ko domuso wani kolo ki domuso wani kolo ko mbemme ko ndiri ki domuso ambe ya mudimi ko depela kanna ko dima meshe bade ko domuso wani kolo cho ukamme che domuso makono la muso domuso makono umai che ko ko kidomuso ko me kono fike na de après ou ka tre flaka muso nyina uto muso ina muso ka to no lindi la ka fa chen ko njibaloni ache ko chibalo mundile minele ko njibaloni kiweni sike sarakali ko inshallah ko ta solo ko imuso bena ko njibalo no wela après ko woni si wodo u ka ta senelo wolelo muso ka ta burusu nisi bala kanisi bamina ka muso mina kanale jaja muso na dengira mam nisile ka ubla ya wolelo anani nga muso le uka muso kanate unan muso kanate la ka muso suburi sukono mumwa sukono muko ko subo me kasala chewe kono fi jaja unan muso le kanate la wo sukono mu be makinu na kuma ko subo kasani abra choko bulana mautu ko kuma subo kasani kilo kono wa nisi gbelem na ko nawle ale na muso kata nisiden dimna kana wole nisiden wo kasila kosebe nisiden kasila kosebe nisiden wo kasi akasi kan ko mo moni vi kasika après nisiden wo kasila nisiden wo ton kasila o bulele mautu cheko lo ko kuna nisime kasita ko mo nisime to na mo nisiden bulele ba nisiden asia muso ko fembele ko foka nisiden mle kana de cheko ko mo atuti ko no ko foka nisiden mle kana cheko ko ni le tay nisili ko be ko nene ko ni lo ko kate kana ko wabla wolo la ko nisita la kada twenga ko nisibla wolo twenga na nisimna obla ma dun ko nisibla wolo atunu wa nisibla no twenga de o ka fo ko mva ko to nisimele mini ko mo ta foka nisika kana de ko nisa kasi bale wato ko nisiti ko no wabla wolo ko nisibla ma ko nele ko mva ko nisimena na kani ko teme muso na dentunu no ko adenini nga kuna amusole kana tela kunu wako adini kwa den ko cheka na bokana akawo ko wala twenge kana bole ko akonde nyana kuma nifanya kitu romalo go après cheko lo kide nyana kasu no vola kitu romalo ka nya finyana
denje dono lo ko ina I musole kana tila kuno ko idene ni ko kola second denyala après cewo denje kata jiso bona ka krisi fo jafema ka jita ka ke nisika jirma ka ke mole ce nya bara de musoro a denje lo aka denje masumusu ka denje masumusu dante masumun mila après aka jito da ka di chema ki wi imuso na ki jime ke imuso ka ki we dan fe susu fama ka be jirma ka ke wole ke fana ka jafemna ka jike amuso ka fu ko kona muso amuso ka jirma ka ke kona ni ako jina ke ko kona ni ne buloni ba mo bimba ko moya sana lo ko muso mebe medin zoro balialo ko wokilale ko kuna muso ha ko sepe muso me medin zoro balialo wokilale ko kuna muso ba we medin zoro balialo mo bimba wona wo sana tambulo ko la krosi tambulo dukuro ka bi nu be wonya fo bi chema ka wonya fo jina chenye ako jina che ko Allahu akbar ko ay mo saba me kuma kan ko so ko be cheme tuno badenya bulama mbeche metuno sungia bulama mbeche metuno silama ya bulama karlo kafu Allah tila ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kidini mbe ala kila sidino mbana mbe alalo ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah ke ka kalmata ko ke doni silama ya lo dumusura makatel la me fo masakenyo masakewi si katel la o mafene ba inya jo tudu le sirgiru ba tuwe lo to ba musa faka ja masakela ko kulaton kay mo fo man wa kulaton ko wa fisa mo fo ale do musa faka wala ja masakela masake ko wolo do musa ukatuno ukata ben fay maki masake ko wolo do musa ko yatel la meni ko ala lo juromelo ko sini nana ka sini di moma sini sulo yatel la commencer ina atala juromelo ni abanto ibulu juromelo ni sini ya tayno fana yo wafana madun inshallah madun me boto wokolo nalaka wati bedi ma benena fonyana badiyan bulema benena fonyana sunja bulema ay badema chelo valence ma fita kamala inshallah madun na wolo fala ngunda don jogo ko konya yogo na wolo fala ngbenena jogo ko konya ba ay nyaaw jona tudilo ay shiri gru ba wolo mo bi mo alule bi u bad mo la jasila ko bad mo tende ko bad mo mubo o mubo la madun amu nyona jasi tuno amu rasila dabla madun amu ben mo be na community ko la di nous nouvelle génération mais en tant que le jeune aventurier nous nouvelle génération moni nous nané ka deme ko konya deme mo ko konya deme na ku minela madun ba mo ba u lagine bi mo fa u lagine bi ou mo suivi la bi réseaux sociaux ka ba plemble video ti la baluma dema fama koroma donimo bebi sika video ma fene wa bi video e blala che koroni muso koroni chela be kumbli ni yatir fanma mo bi tremiloni madun wa ina me ay tromalo na ay na video lake ay video partager ko sa mo badema susu anaka dunia fantani belo mo badema mu lagine mo badema mu liberia mo badema mu abidjan appela den video mi ne me day malebi sungi burema ne me day malebi badiyan burema ne me day malebi tim burema ko amadun bani na fura wallahi bidate ngoda to njogo ka kone yego inshallah madun nalaka wati bedum ma benena kasatin nan nabla inshallah do musuka katilla tajurum la kawa nalaka wati bedum ma benena kasatin nan nabla inshallah madun ambe wati bedela